Rezeki kita sudah dijamin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Semua makhluk di bumi Allah yang tanggung rezekinya. Rezeki orang beda-beda. Ada yang kerja keras, banting tulang, berangkat petang, pulang petang, dapatnya sedikit. Ada pula yang nyantai, rebahan, tiktokan, ternyata dapat waris miliaran karena dia anak sultan. Jangan iri. Alladzi li ghairik la yasil ilaik walladzi qussim lak hasilun ladaik. Rizki yang telah ditentukan untuk orang lain tak akan kau peroleh sekeras apapun kau mengejarnya. Dan rizki yang telah ditentukan untukmu bagaimanapun caranya akan datang kepadamu.